Hello family members, I hope you all are doing good. So guys, aji la moikhan la vlog to very important vlog kurina jabo. Aru aji din to moikhan ENPO karne statehood manga din ase. Phase 1 peaceful Makaton kurina jabole ase. Etu karne moi ENPO manu khan ke bi, moi la family members ke request kuribole mon ase. Khan sob bi prayerful te thakibi aru Isu pra moikhan pra demand kura etu statehood to Isu pra answer to kuribo, etu believe kuribo moikhan sob bi. Aru yate kiman sai ase moi la video ki nohoina kiman jun dunia te aru moikhan Nagaland bhitor te sai, moi la channel ke bi support kuri dibi. Please like and share and comments to my channel. So guys, aji ki kurina jabo etu toh moi sob dekhai dibo. Aru yate guards bi ekta duita boha ase, etu guards bi moi ena puri dibo. Sabi, etu guards ase. What we stand for is what we stand on. 59 years of Nagaland statehood with nil progress and development in Eastern Nagaland. Ena ase aji la guards bi. Aru moi bi ekta kobole mon ase. Hello, dear guns. Where is your promise? Change is coming. There is a big question mark. Guys, keep on watching till the end of my video. So, without further delay, let's begin with the video. Local ground pahunchibole ase. Etia iman dukh pra berai ase. Etu moikhan justice lage. Aji moikhan aha toh eni aha nohoi. Aru aji moikhan aha toh ekta peaceful walkathon berai ase. Aru moikhan aji demand kura etu statehood toh justice toh pabo lage na higher authority ke moikhan etu request janai di ase. Okay. Etia helipad pahunchi na ase. Bishi dukh paise aji toh. Sabi, sabi. We feel so exhausted. Bishi dukh pai kena aji toh. Etia moikhan program shuru hoi jabole ase. Etia program nishuru age te moikhan etia rest kuri ase. Etia sob dukh pai na ase, tai khan sob dekhai dibo. Uncle, tu khan sob bi dukh paise na? Aji toh dukh paise na? Oh, ai. Dukh paise. Oi, moikhan pai jabo. Dukh paise. Oi. Pai jabo, pai jabo. Pai jabo, pai jabo. Dukh bi na pabo, aru pa bi na pai jabo. Oi. Sob etu sister khan bi sob dukh pai na ase aji toh. Moikhan aji justice manga toh ini nohobo, moikhan statehood toh pabole ase. Etu para moikhan iman sacrifice kuri ase baba ma khan, specially. Sabi, bishi dukh pai na ase aji toh. Oi. Dukh paise na ama? Oh, hoi jabo. Dukh pa toh aji na ini nohobo. Hoi jabo aji toh. Aji moikhan entire ENPO statehood manga din ase. Aru aji moikhan sacrifice kura, moikhan justice manga toh ini nohobo aji toh. Aru higher authority khan pra tai khan, etu khan pra sai dibi. Moikhan aji ki sacrifice kurise etu toh. Etia sob bi dekhai dibo. Etia sob bi. Ama khan dukh paise aji toh. Oh. Moikhan dukh pa toh ini pa, ini nacharibo aji toh. Hoi. Hoi, pai jabo, pai jabo. Morom ase, ama khan ke na bishi morom ase. Aji iman ENPO karne tai khan iman sacrifice kuri na, iman saline marise, ma khan sob jama hoina, aru ma khan nohoina, bura khan, buri khan bi sob, baba ma sob jama kuri na, yate moikhan aji justice mangi ase. Aji moikhan silent peaceful makaton bera toh eni nohobo. Aru moikhan believe kuri ase, aji toh pai jabo ena koina. Dukh paise na ama. Tui khan dikhi na bishi morom ase. Sabi. Man. Sabi. Man aji statehood mangi ase. Kotha kobi etu khan bi. Aji man bera toh statehood toh pabo na napabo nisna ase, ma khan bi. Aya, mon tu pai sab koina bera laga. Hoi, hoi, pai jabo, pai jabo. Mon tu pai jabo. Iman sacrifice kurise. Etia olop sunset ase. Etia tai khan bhal para rest kurise. Aji toh man bera toh kina ase? Statehood pabo nisna na kina ase? Tui khan la mon ke kina ase? Pabo kina bhabna ase. Oh, ma khan sab para bi believe kurise. Aru central government, state government side bi man etia statehood manga ke toh eni nohobole karne man iman sacrifice kura toh aji toh pabo ena believe kurise. Aru pray kurina rukhise. Sorry, bishi dukh paise de aji. Ei, khabi, khabi, pani khabi. Hoi, bishi dukh pai na ase ma khan toh. Hoi de. Kina, kokai, aji toh dukh paise na? Now we are begin with our programs. So guys, keep on watching till the end. And if you are new to my channel, then please like, share, subscribe, and ita time te iman lobo de, ita pasor te dekhaibo, ita de. Ita man program lobole ase. Thank you.